So karon guys, mag-adto ta sa amo ang farm which is bukid na kay siya guys. So karon dito may mga tulog guys kay sulito na akong panahon guys nga kanang makalibot-libot pa bito sa mga kabundukan charis kay kuan mo gud guys kanang magtanom og kape and then dito na pud may mga tulog guys. So mao nang sa balutan gid mi guys o tuwa ang bata mo nagi siya nagdala-dala sa akong bag guys patungas kay grabe na gid akong hangat that time guys. So mo na siya ang view, so nakingid ko nga so very refreshing gid siya guys pagadton mo sumo na ang imong agian guys batuon kay siya. So mo na pud na guys ang amo ang tulugan nga payag-payag siya na mga maisan diha guys. So ana day nga time guys kay nang binaki mi didto kay naman mi makuha nga kuan and then gakabi na pud na siya guys. Mo nang didto na 2 nights and 2 days mi didto guys pag stay na mo didto kay gisulit gid akong panahon nga refreshing kaayo and then medyo na siya gabi gid guys pag abot na mo didto kay gabi gid akong hangat and then of course gabi na mong kuan binaktasa na ana guys makaabot na diha ana nga kuan lugar. So pero guys mo na siyang among farm good actually pero talagsa na lang gid mi makaadto dito kay ngano busy magud kay always guys. So ana gid siya gid kaayo mag unwind diha kanang mag huna-huna mag-imot-imot guys kay grabe ka refreshing gid ang surroundings guys. Mo nang pinakabugno pud kaayo nga lugar guys kay astang bugnaw gid